Yal lmuqeddem ameqqran yettwaxtar-d i wakken ad iqdec ɣef Sidi Ṛebbi ɣef ddemma n yemdanen, ad yettqeddim lewɛadi d iseflawen ɣef ddemma n ddnubat-nsen. Yezmer ad ifhem wid ur nessin ara akked wid iḍaɛen, imi ula d netta s yiman-is ur yeǧhid ara, yezmer ad iɣleḍ. Ihi ɣef lǧehd-agi i t-ixuṣṣen, i ilaq ad yefk iseflawen ɣef yiman-is, netta akked yemdanen nniḍen ɣef ddemma n ddnubat-nsen. Yiwen ur izmir ad yeṭṭef amkan n lmuqeddem ameqqran, ma yella mačči d Sidi Ṛebbi i t-id-isbedden. Am akken i yesbedd nnbi Harun. Akka daɣen, Lmasiḥ mačči d netta i yesbedden iman-is d lmuqeddem ameqqran. Lameɛna, d Sidi Ṛebbi i t-isbedden mi s-yenna: "Kečč d mmi, d nekk i k-d-yefkan ɣer ddunit ass-a." Yenna-yas daɣen: "Sbeddeɣ-k ad tiliḍ d lmuqeddem i dayem, am akken i sbeddeɣ Malxisadeq." Asmi akken yella Lmasiḥ di ddunit s ṣṣifa n wemdan, acḥal i yedɛa, acḥal i iḥellel s nnhati d imeṭṭawen Sidi Ṛebbi i izemren ad t-isellek si lmut. Ɣef ddemma n ṭṭaɛa-ines yettwaqbel. Ɣas akken d mmi-s n Ṛebbi i yella, yelmed ṭṭaɛa s leɛtab i iɛeddan fell-as. S wakka i yewweḍ ɣer tmanegt tameqqrant. Yuɣal d abrid n leslak n dayem i wid akk i s-yettaɣen awal. Sidi Ṛebbi isbedd-it ad yili d lmuqeddem ameqqran am akken i t-yella Malxisadeq. Nezmer ad nernu aṭas ɣef wannect-agi, meɛna d ayen iweɛṛen i usefhem, axaṭer tweɛṛem i lefhama. Ilaq acḥal ayagi segmi tuɣalem d iselmaden. Kunwi atan mazal teḥwaǧem win ara wen-islemden lumuṛ imezwura n wawal n Ṛebbi. Ur tezmirem ara i weɣrum, mazal-iken teḥwaǧem ayefki. S kra n win mazal iteṭṭeḍ, d llufan i yella, ur yessin ara ad yextir gar wayen yelhan d wayen n diri. Ma d win meqqren, yezmer ad yečč ayen iṣeḥḥan, imi i ijerreb, yessen ad yextir gar wayen yelhan d wayen n diri.